Ieu soi centralista. Es colhon, mas perque Democratic. Democratic, de segur. Perque m'avisi que los poders locals es una question de poder contra poder. Un poder local sens contrapoder fòrt pòt èstre dangerós. E m'avisi que ieu, amb mas responsabilitats associativas, per rapòrt als poders locals, ai una prudéncia, una diplomacia que soi pas forçada d'aver amb mon ministèri. Perque aquel monde quand tenon los corregedors de la borsa, te fan comprene que écrase-toi, ma belle, sinon, d'accord ? Donc, pel moment, avèm pas de fascistas al poder. Mas me disi, mon Diu, se prenián lo poder en Occitània, coma se ditz, lo Front Nacional. Quand dises Occitània, que parlas de qué? De la pichòta, merdica al mitan, Pyrénées-Méditerranée. Donc, se prenián lo poder aquí, bon, es pas fach perque pensi que Carole Delga es una bona presidenta e fa de bon trabalh. E aquò es pas de pomada, o pensi. Es una femna mai d'aquò, e aquò compta. Mas i a quand même d'endrechs, Perpinhan qu'es menaçat, Besièrs es fach, Nimes marca mau. Bon, tot aqueles endrechs te fa paur. Te fa paur, per de que quand aquel monde son al poder, autorizan çò que la populacion a de mai crassós al dintre d'ela de sortir. E las ratonadas de companhia se van passar, eh. Non, me fa vertadièrament paur. Me fa paur perque, encara un còp, i a pas lo contrapés politic d'auçada. Dins aqueles parçans que ne parlam, Besièrs i a agut un conse comunista, Nimes atanben, Bèucaire atanben, e un conse, ieu me rapèli d'Emilio Jourdan a Nimes, èra adulat per la populacion. Èra un obrièr de las Cevenas, èra adulat, e èra un òme, dejà per l'occitan faguèt fòrça, parlava la lenga, mancava pas l'Universitat Occitana d'Estiu, bon, es una parentèsi, mas bon, èra un de monde del pòble, que sabiá parlar al pòble, que sabiá çò qu'èra lo pòble, e qu'en mème temps avián de valors, de respècte de l'òme. Mas aquel monde aquí que me parlavas, pas possible. Lo jornal de Besièrs, mas es un orror de propaganda. Alors, le Ménard es estat jornalista, donc coneis la manipulacion de l'opinion. Mas aquel jornal de Besièrs, ont i a un trin qu'arriba, un montatge, un trin qu'arriba a Besièrs, tot plen de femnas veladas, d'òmes, etcetèra. E a costat i a marcat « Ils arrivent ». 700, ils arrivent. Èra un montatge. E aquò èra lo jornal de Besièrs en cobèrta. Es terrible. Non, me fa paur. Militanta occitanista, donc feminista? Oui. Logic. Oui, mas per contra, dintri pas dins aquel delire que la femna, que soi oprimida coma femna, perque degun m'a jamai emmerdada. Degun, degun, degun. E femna o pas femna, mos artelhs son intactes. E que la femna siá pas reconeguda coma tal, o vòle ben creire. Mas ieu, coma femna, non. Per de que, belèu qu'aviái un modèl de mamà qu'èra una mamà fòrta. Donc, belèu qu'aquò m'a bastida fòrta, mas ai pas l'impression d'èstre estada emmerdada coma femna. Lo ton pair n'èra pas un opressor? Brica, brica, brica. Èra un sensible, un tendre, e que badava sa femna, e non, èra pas un opressor, brica. Mas de tot biais, se seriá pas laissada opressar, ma maire. Ah non, non, ah non, non, la vesi pas. E una anecdòta amusanta, un jorn, un vesin del vilatge aviá mal parlat a mon paire. La mamà traversèt tot lo vilatge e anèt fotre un timplau, pim, pam, un anar tornar per de qu'aviá insultat son òme. E aquò, lo tipe, pff, recomencèt pas, eh? Non, non, aviá una mestressa femna de mamà e bon modèl. Soi pas pro saberuda en marxisme per detalhar, eh? Me pretendriái pas marxista. Çò que sabi es que la lucha de las classas es una realitat e que i a de classas que son oprimidas e d'autras que son oprimantas. Aquò es una realitat, es una evidéncia. Aquò per ieu es fondamental. E de me batre per los oprimits, que siá a nivèl nacional o internacional, es fondamental. Supòrte pas aquò. Supòrte pas que l'òme posquèsse escrachar l'òme. E es tanben cristian, eh? A despart que lo cristian espèra que, après la mòrt, aquò siague milhor. Per una part, d'unes s'engatjan, mas bon, per una part, t'an dit pendent de sègles, lo paradís vos consolarà de las misèras terrèstras, es per aquò que quitèri d'èstre cristiana. Mas pòde pas, coma femna engatjada, perque la femna a tanben una opression, pòde pas acceptar que lo monde siá coma es. E perqué comunista? Ben, perque, cossí, bon, sabi ben que sèm venguts ultraminoritaris, mas es aquí qu'ai trobat, d'abòrd, lo monde los mai onèstes, los mai engatjats e los mai de terren, e tanben obrièrs, obrièrs, perque a l'epòca ont aviam d'obrièrs, aviam de deputats, èra lo sol partit qu'aviá d'obrièrs deputats. E aqueles obrièrs los ai frequentats dins l'escòla del partit. E de veire cossí lo partit los formava, cossí lo partit fasiá d'obrièrs de basa, d'intellectuals vertadièrs, organics, coma diriá l'autre, aquò m'a fascinada. Cossí dins una escòla de formacion podiás costejar un menaire de tram, un obrièr del bastiment, un obrièr d'usina e un pròf d'universitat, e tot aquel monde a egalitat de formacion, aquò m'a fascinada. Lo partit es estat, l'es pas mai per de que manca de mejans, mas es estat pendent de decennias un luòc de dignificacion de monde umiliat e un luòc tanben d'engatjament generós, per de que encara un còp aquò a cambiat, perque lo monde an quitat de militar. Mas pendent d'annadas, dins totes los luòcs onte militavi, associatiu, occitanista, sindicalista, pertot onte bolegava, i aviá un cocò per aquí. Un o dos cocò. Pas forçadament amb la carta a la man e l'UMA dins la pòcha, mas cercavas un pauc, a, tu, au partit, ben oui. Veses? E aquel monde èran los primièrs a se batre dins l'associacion. Dins l'Occitània de las annadas 70 o 80, èra plen de comunistas, d'en pertot. Lo Cantal, un departament occitan, e mai se la pichòta Occitània centrala que nos an fargada recentament sembla de l'ignorar. Donc, es plan un departament occitan, un d'aqueles que la lenga se i es conservada bravament de temps, fins, diriái, per la transmission, a las annadas 50. E ieu soi d'aquí, puslèu del sud, es a dire d'aquesta part del Cantal qu'es l'Aubrac, que tòca Losèra e Avairon. Aubrac es aquò, tres departaments que se crosan aquí, e donc los parents èran d'aquí, d'aquel redòl, entre Cantal, Avairon, Losèra. Puslèu Losèra e Cantal, d'ailleurs. Un país de montanha. Un país de montanha, un país de vacas, l'Aubrac, coma se ditz, un país de fromatge, lo Cantal, lo Laiòl, qu'es una causa recenta amb l'apellacion, e fromatge que fasiá a l'ostau quand èri pichòta. Puèi tanben de vedèls sota la maire, ara, perque, coma i a agut una granda desperdicion de populacion, çò que fasiam quand èrem pichòts a sèt dins una bòria, lo fraire sol que contunha la bòria o pòt pas faire, donc ara fam puslèu de vedèls sota la maire, coma se ditz. Donc vaquí mon origina, e de pichòta partatjavi mon temps entre l'escòla e, coma disiá l'autre, lo cuol de las vacas, perque un pichòt cantalon, e mai s'estudia, tre qu'a acabat lo temps d'estudi, li cal anar trabalhar a la bòria, çò que faguère fins a 7 ans a pauc près. Ua enfància en Aubrac, dens las annadas 50, 60, es una enfància urosa? Oui, pensi que oui. Alors, èra pas exactament l'Aubrac. Los parents ne son originaris, mai puèi, coma an pas res jamai agut, son pas jamai estats proprietaris, s'establiguèron dins un ròdol qu'es entre Planesa, donc lo sud del Plomb del Cantal, e Aubrac. E l'Aubrac lo vesi de ma fenèstra, mas i soi pas. Alors, enfància urosa, ò, pensi que ò, enfància dura pasmens, perque un pichòt cantalon trabalha. E mai enfància urosa perque i aviá a l'entorn una familha unida, pensi, mantuna generacion, una tata institutritz qu'èra un pauc lo, coma dire, la sortida, perque la tata, d'originari païsana, ela tanben, veniá de temps en temps passar las vacanças e portava de libres que lo papà e la mamà me crompavan tanben. Donc i aviá aquel anar e venir ja, perque soi totjorn estada bona escolana, emmerdaira, mai bona escolana. Donc aquela dobla identitat qu'es totjorn la mieuna, entre un estacament prigond a la ruralitat, a la bòria, e l'amor desmesurat de la cultura, de la lectura, qu'aviái tre pichòta, que m'a pas jamai quitada. Un libre qu'arribava a l'ostau èra un eveniment. Familha nombrosa? Quatre enfants, donc tres filhas e un dròlle. Mai d'aqueles quatre, soi la sola qu'aja gardat la lenga. Totes l'avèm, eh? Totes l'avèm, per de que, quand èrem enfants, los parents parlavan pas d'autra lenga entre eles, nimai amb lo pepè, la memè, nimai amb los vesins. Mai a nosautres nos parlavan francés, en defòra dels moments que lo patois lor escapava, quand lo papà èra en colèra, aquò petava. Mai en defòra d'aquò, nos parlavan francés e nos en diguèron puèi pus tard, quand venguèri pròf d'occitan, mai de qué siás anat a faire aquí? Nosautres nos sèm fach punir per aquò. Donc, vaquí, la lenga èra aquí, presenta. La lenga de comunicacion amb las sòrres e los fraires èra lo francés. Es totjorn lo francés. De temps en temps un mot d'occitan, mai coma fraire e sòrre an de companhons e companhas que son pas d'aquí, e çò que s'es passat en pertot, lo monde arrestant de transmetre la lenga, ben, la lenga dins son usatge social, majoritari de mon temps de joinessa, es mòrta. E donc, l'aprenguèri quand même al licèu, oui, perque aquí se passèt un eveniment, un pauc mon camin de Damàs. Auriái poscut contunhar ma vida coma pròf, perque aquò pròf èra decidat dempuèi qu'anèri a l'escòla. Del jorn que metèri los pès dins una escòla, volguèri faire la professora. Aquò èra decidat. Donc, auriái fach la professora de francés. Mai s'atròba que, en segonda, just après 68, arriba al licèu un tipe que portava d'esclopasses que fasián de bruch dins las corredors del licèu e que dubrís un cors d'occitan. Alòrs, ieu, emmerdaira, mai trabalhaira, me ditz: "Tè, un cors de mai, i vas." E aquí, paf, m'avisi que le patois èra la lenga de Mistral, la lenga de Martí, de Mans de Breish, e revelacion. Donc, avèm començat d'estudiar e puèi de militar, perque aviam un provisor fòrça liberal, que pro que trabalhèssem, nos laissava una libertat totala. Donc, amé lo pròf, avèm montat de teatre, una pèça improvisada, amé una setmana que Claudi Alranq venguèt passar al licèu. Claudi Alranq èra la debuta del Teatre de la Carrièra. Se coneissiá amé lo pròf del temps de Luta Occitana. Venguèt passar una setmana al licèu e pendent una setmana faguèrem de teatre, de teatre, de teatre. E puèi aquela pèça qu'aviam montada, que s'apelava Damorar, Rester, una pèça fòrça binària. Damorar al país o partir vissar de bolons a Renault. Donc, ieu fasiá la païsana que voliá reténer son enfant a la bòria, e l'enfant, el, voliá partir a París vissar de bolons a Renault. Tornaram sus la lenga après, mès que volè tornar sus çò qu'as dit, familha nombrosa, mantunas generacions dens l'ostau? Pas nombrosa, vòs rire. Èrem quatre a l'ostau, mai dins la familha n'i aviá 14 per mon tonton e ma tata. Ah ben, exactament. Donc, d'autres membres de la familha qui parlavan quina lenga? Los fraires e sòrres. E los oncles? Tonton, tata, ben, tot lo monde parlava occitan. Los rescontres de familha se fasián en occitan. Quand on parlava a un dròlle, on li parlava francés, mais tot se fasiá en occitan, e jamai, mais nos en avisàvem pas. Dins la mesura qu'èrem bilingües complets, al nivèl passiu, almens. Nos sèm pas jamai mainats de la lenga que se parlava, es pas una question que s'es pausada. Lo camin de Damàs, oui, significa que d'estar professor o regent, qu'èra una mena de Graal, tà tornar prene un imatge religiós? Non, pas d'èstre professor, èra èstre professor. Lo camin de Damàs es rescontrar l'occitan coma lenga de cultura. E del jorn a l'endeman, voler militar per aquesta lenga, per de que m'a pres 3 meses, coma tota la chorma, eh? Tota la chorma de teatre aquí, avèm virat la pèça dins totes los vilatges a l'entorn, causa d'autant mai simpa que dins la pèça i aviá un litre de roge, perque al cafè deviam beure de roge, e coma lo Cantal èra un endrech onte se beviá fòrça vin, e ben, non solament fasiam de teatre, mai nos arribava de beure un veire de roge de tròp al fur e a mesura de la representacion. Mai l'avèm virada un quinzenat de còps, coma la Carrièra, imitava la Carrièra, amé lo pròf e sos esclòps, que venián amb nautres. Qu'es çò qu'èra Sent Flor dens las annadas 60? Èra una pichòta vila, un pauc endormida, gaullista, perque Pompidou èra president e Pompidou es del Cantal, que se revelhèt, justament, 71, l'annada del teatre, aquí èra una annada que petava, perque començavan los eveniments del Larzac, e los païsans començavan de manifestar e de montar cap a París, e Sent Flor èra una etapa. E s'atròba que, a costat de Sent Flor, i aviá agut un païsan expropriat per d'afaires de las affaires Panet. Donc, me rapèli d'un meeting a Sent Flor, amb los païsans de Larzac e lo monde del Cantal. Donc, èra aquò una vila un pauc clivada, enfin, per ieu. I aviá los enfants de païsans que nos reconeissián per de que avián pas la cultura de la vila. E los enfants de la vila, que per ieu èran borgeses, pianò a l'ostau, cors d'espòrt e companhia, e aquò o sentissiái fòrça. Petita borgesia. Petita borgesia, mai que se cresiá. Petita borgesia, mai richassa, perque un auvernhat esparnha. Un auvernhat se fa de sòus. Donc, petita borgesia que se'n cresiá e qu'èra vertadièrament atala. E dins las classas ont èri, qu'èran de bona classa, i aviá quatre enfants de païsans per 30 enfants de notables. Donc, èra aquò, Sent Flor, una vila un pauc endormida, mai en mème temps, en 3 ans de licèu, me rapèli d'un militantisme effréné, coma se ditz, descabestrat. Per exemple, en terminala, èra la loi Debré, e nòstre licèu èra l'encastre de la lucha de tot lo ròdol. E me pensavi d'aver un pauc idealizat aquò. E recentament vegèri al licèu, a Sent Flor, una de mas professoras que me diguèt: « Vous vous rappelez, Marie-Jeanne, le lycée de Saint-Flour, c'était le centre de la grève. Même Europe 1 avait fait une émission en disant : c'est quoi cette ville de droite où il y a un lycée révolutionnaire ? » Bon, ben vaquí, manif amb d'entonnoirs, comment se dit entonnoir en occitan? Onilh. Bon, sus lo cap, per Debré, Debré, salaud, le peuple aura ta peau, e coma militaviam en mème temps per lo Larzac, per nosautres, Larzac plus servici militaire, e mai d'aquò nos prenián nòstre mec, nos prenián nòstres òmes per los mandar a l'armada, èra pas suportable. 68 èra passat a Sent Flor, en familha se parlava politica? En çò de la familha Verny se parlava politica? Oui, per de que en 68, bon, èra subretot lo licèu qu'èra ocupat, lo collègi, nos sèm contentats, èra intèrne, de montar davalar los escalièrs de l'internat per demandar la mixita. Pas mai. Mai pasmens nos a calgut dintrar a l'ostau, e per los parents èra la crenta. Per de que, quand vesián cramar d'autòs a París, avián la paur del sègle. Donc, non, non, mème, ai de parents de drecha. Una drecha, coma dire, umanista, mai de drecha. Donc, non, lo 68 lor fasiá paur. E 73 per Debré, bon, nos sèm fach un pauc engular quand nos sèm fach fotre defòra del licèu. Mai bon, a l'ostau aviái la reputacion d'èstre una frondaira, donc un pauc mai, un pauc mens. Trabalhavi plan, aguèri mon bac amb mencion. Donc, vaquí. M'an totjorn laissada far al licèu o a la familha, per de que los resultats èran puslèu bons, e mai un pauc mai, donc. Familha de dreta catolica? Oui. Practicanta? Oui. Lo papà, subretot. La mamà, pecaire, lo papà mancava pas la messa. La mamà qu'aguèt un cancèr e qu'aviá mon caractèr puissance 4, lo jorn qu'aguèt un cancèr, diguèt que lo bon Diu èra pas seriós, donc arrestava de practicar. E Marie-Jeanne i anava a missa? Ah ouais, anèri a missa fins a 18 ans, foguèri a la JEC, Jeunesse Étudiante Chrétienne, e es aquí que me politizère, perque a la JEC, qu'èra un dubèrt, nos faguèron una dimenjada de cultura citoyenne e politica, onte convidèron de militants de diferents partits politics. Donc Marie-Jeanne Verny a ua cultura religiosa. Ouais. A legit la Bíblia. Un pròf de letras a una cultura religiosa. S'as pas una cultura religiosa, pòs pas faire de letras. Perque la cultura religiosa es la fondamenta de tota la literatura, en per o en contra. E Diu a ocupat ua plaça dens la tua vita, dens la tua formacion? Non, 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 pas gaire. Pas gaire. Un jorn me diguèron: non, non, tot aquò ten pas drech. Perdeguère la fe a 18 ans e del còp, non, non. Après, non. Plan polit que demorèsse ont es. Per contra, ai dins mas relacions, e ma famosa tata aquí, institutritz, èra catò, mon papà tanben, e ai dins mas relacions de cristians que respècti prigondament, perque son umanistas, e n'aviái dins mon licèu, e ieu la comunista, ambe de collègas cristians, nos es arribat mai d'un còp de faire d'accions comunas perque cresiam en l'òme, tot simplament. Ah, interessant, aqueth vèrbe de créder. Oui, ben oui. Per un comunista e per un cristian. Mais c'est normal. Se siás comunista, es que creses en l'umanitat, si que non, es pas que de te negar. Donc, creire, oui, assumissi. Assumissi. E mai l'òme, de còps que i a, me semblèsse completament calut, rescontri talament d'umanitat extraordinària que vòli creire a l'umanitat. Que s'apèla la fe, aquò? Pff, apèla-lo coma voldràs. Se lo vòs apelar la fe, apèla-lo la fe. Oui, ne cal un pauc, de tot biais, per militar cal la fe. Me prefèri aver la fe, per de que quand vesi lo monde que s'amagan darrièr lo cinisme, detèsti lo cinisme, o darrièr l'indiferéncia, me dise, putain, mas anam laissar crebar l'òme dins lo cinisme o l'indiferéncia? Non. Oblidi pas ieu, filha de païsan modèste, que sens las luchas socialas que se menèron per qu'anèsse a l'escòla, per que los parents aguèsson la secu, seriái belèu mòrta, simpletament 30 ans avant ma naissença, pas de secu per los païsans, pas d'escòla. La mia mamà, qu'èra brilhanta, li calguèt arrestar l'escòla a 12 ans e anar al cul d'un patron, e jamai de sa vida aquò l'engoliguèt. Donc ieu non oblidi pas que la societat progrèssa e que regrèssa, e ai pas enveja que contunhèsse de regressar. Ai un enfant, mon filh a una pichòta, ieu me bati per ela. Dens ua intervista que dises que los tons pairs n'an pas jamei plan comprés lo ton engatjament per la lenga e que finalament qu'as ua dolor qu'ei que n'agin pas comprés abans de morir aquerò. Qu'as lo sentiment que los tons pairs son estats umiliats? Ah oui, es pas un sentiment, çò que me diguèron. Mais oui, de segur. De tot biais. Mès n'an pas comprés perqué èran umiliats. Non, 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 perqué voliás que lo comprenguèsson? On lor a talament fach comprene, primièr qu'èran de païsans, segond que sa lenga n'èra pas una, que non, son contents perque sos enfants an reüssit, coma disián, cadun de son biais. Lo papà disiá, las filhas, lor ai donat lo melhor, es lo gost del trabalh. Es verai, eh? Mès per contra, que venguèsse professor èra una fiertat. I cresián pas, eh? Per eles, venir institutritz ja seriá estat una capitada. Bona de cafè a París seriá pas mal per de que te rend ric. Mai professor i cresián pas. Puèi professor d'occitan, ben non, o sabián, eh? Mai lor semblava estranh. O disián al monde, mai non, non, perque Auvèrnha, ailàs, es un endrech onte l'occitanisme es pas viu, e l'occitanisme d'un biais general, e aquò o m'o cal dire, perque quand arribèri a Montpelhièr, anèri a Montpelhièr perqué? D'en primièr, per de qu'amé mon caractèr e aquel de la mamà, me caliá partir luènh, luènh, luènh. Donc Clarmont èra tròp pròche. Anèri a Montpelhièr tanben per de que aviái ausit parlar de Robèrt Lafont. Me diguère, te cal anar a Montpelhièr. Donc anèri a Montpelhièr e aquí m'avisère que l'occitanisme aviá una coneissença de l'Occitània, al sens larg, completament faussa. Quand nos emmerdava amé de mites, los catars n'ai res a batre. La viticultura tanpauc, Miègterran es pas ma mar. E aviái l'impression, e ai totjorn aquela impression, que l'occitanisme s'es bastit sus de mites que son pas brica federators e que a pas brica consciéncia de la diversitat e de la varietat de l'espaci occitan. Ieu ne soi prigondament, mai d'una autra Occitània. E aquò me, bon, contunhèri de militar, mai me sentiguèri pas reconeguda a Montpelhièr dins çò que ieu aviái viscut d'occitan. Donc, sai pas cossí soi arribada aquí, mai per dire, oui, que pòde comprene, oui, pòde comprene tanben perque los parents an pas agut aquela presa de consciéncia. Per de que nos avisam dempuèi gaire que l'occitanisme s'es bastit bravament de temps a costat de la realitat sociala occitana. Es a dire que lo mitan militant, que siá politic o que siá intellectual, a volgut crear un univèrs intellectual d'auçada granda, mas a pas cercat lo ligam amb los que parlavan encara la lenga. Philippe Martel, mon amic e collèga, o ditz, ditz, i avait des bac plus 8 qu'anavan explicar a un bac moins 8 que sa lenga èra pas la bona. E aquò pensi qu'avèm mancat un moment, en tot cas per lo Cantal es evident, avèm mancat aquel moment onte i aviá encara de locutors a bodre, e avèm pas sachut trobar lo biais, lo ligam amb aquel monde. E malurosament, ara es acabat, perque aquel monde son mòrts. Ne cal faire lo dòl. Quand ne demòra un per comuna, pòt pas parlar tot sol. Donc, aquel monde son mòrts. Alors, ara i a las novèlas generacions, mas en ensajant pas de téisser aquel ligam al moment qu'èra encara possible, pensi qu'avèm mancat una escasença. Per la lenga, entre autres. Perque... Qué pensas deu monde qui disen l'umiliacion o la pèrta de lenga, qu'èra impossible de har d'un aute biais, per'mor qu'èra la necessitat per l'ascension sociau? Que pensas qu'averem podut har d'ua auta faiçon? Ah ben, mais oui, mais se vòs, dins las annadas 30 o 40, i aviá pas que las classas borgesas que sabián que doas lengas per un enfant èra plan. Perque los borgés borgés avián de governantas anglesas, per exemple. Per lo pòble, los institutors èran estats, coma dire, la majoritat, formats dins l'idèia que eles que venián del pòble, lor caliá ajudar lo pòble a accedir a la lenga de la Republica. Donc, i aviá pas cap de reflexion, i aviá una pichòta reflexion. Michel Bréal, Buisson, d'unes institutors, avián aquela reflexion sus la possibilitat de combinar las doas lengas. Mas aquela reflexion d'unes elèites passavan pas dins la majoritat del monde. Çò que fa que l'institutor, de bona fe per la majoritat, pensava que caliá desbarrassar l'enfant d'aquelas escorilhas que l'empachavan d'accedir al francés. E d'unes o fasián amé una crudeltat d'autant mai crudèla que eles èran estats umiliats. Donc, se vòs, èra una mena de revenge. D'autres... Qu'ei lo colonizat qui jòga lo colonizaire. Voilà, voilà, voilà. D'autres èran mai abiles, perque avèm trabalhat sus aquò a Montpelhièr, aquí, dins nòstra equipa de recèrca, e finalament avèm trobat un molon de testimònis de mèstres que se servissián de l'occitan per anar al francés. Pastre, patre, pastre, etcetèra, etcetèra. Mai èra dins la mira que l'occitan ajudèsse lo francés. Èra ja pas mal, per de que l'enfant èra, si, l'enfant èra valorizat dins son saber. Lo quite Mistral que disèva qu'aquò n'èra pas ua bona causa. Ben, de tot biais, bastava pas. Mai a l'epòca, degun sabiá pas. I aviá pas cap a l'epòca de revendicacion per una plaça sociala de la lenga ni per lo bilingüisme. I aviá pas las recèrcas de la psicolingüistica, de la neurolingüistica, que sabon ara qu'una cervèla de bilenga es mai eficaça qu'una cervèla de monolenga. Anem passar, enfin, aus rencontres. Qu'as parlat de quauques personas, qu'arribas a Montpelhièr, qui son las personas qui son importantas tà tu? Lafont, Max Roqueta, Mistrau? D'abòrd Lafont. Max Roqueta l'ai conegut sul tard. Èra pas, barrulava pas dins los mitans universitaris, d'autant mai que, quand arribère en 73 a Montpelhièr, Max Roqueta viviá una mena de traversada del desèrt. Cal saber qu'entre 70 e 81, que foguèt revirat vèrs Paradís, Max Roqueta foguèt un pauc oblidat. Donc, ieu n'ai ausit parlar a la fac, de segur, mas l'aviái pas jamai rescontrat, lo rescontrère pus tard. Per contra, Lafont, ò, aguèri Lafont en cors e aquí èra l'esblaugiment. L'esblaugiment, per de qu'èra un pròf absoludament genial, brilhant, cultivat, nos faguèt aimar Mistral. L'aimave dejà, eh? Èra pas un pauc responsable tanben justament d'aver explicat que la lenga, la bona lenga, n'èra pas la lenga deu pòble. Que dises tu tanben dens ua entrevista que un dia qu'expliquè aus tons escolans que çò qu'èra important, qu'èra l'exigéncia, e açò qu'èra Lafont. Oui, oui, oui. E aquera exigéncia èra pas justament ua faiçon de's copar de la lenga populara? Non. Non, perque Lafont, justament, se noiriguèt de la lenga del pòble. La lenga de Lafont es bastida a l'encòp de la de son grand, qu'èra ortalièr, e de sas lecturas. E atencion, ieu revendiqui prigondament mon estatut d'intellectuala, es pas per aquò que soi copada del pòble, es la mamà que me faguèt legir Balzac. Donc, es èstre colhon de pensar que lo pòble es pas accessible a la cultura. E coma professor, ai totjorn pensat que caliá aver lo mai d'exigéncia possible amb los enfants, perque ieu, çò que me donèt lo gost de ma lenga es la literatura que la portava. Soi estada professora dins totes los nivèls, dels mai bas als mai grands. Ai totjorn fach de literatura. E ai totjorn fach aimar la literatura a mos escolans, e mai d'escolans de tecnologia, totes. Cal pas creire que lo monde son cons. L'imaginari es una causa que demanda pas que de se dobrir. Lo problèma es que d'unes enfants, los nòstres, an drech a l'imaginari tot pichon, d'autres l'an pas. Se rescontran pas dins son cursus qualqu'un qui los dobrís l'imaginari e l'exigéncia, perque parlavas d'exigéncia, ben, anam trencar la societat en aqueles que auràn accès al saber lo mai naut e los autres. Donc, per ieu es totalament compatible. Max Roqueta. Recentament, venèm de publicar Dins la boca dau pòble d'òc. Es un pichon recuèlh de tèxtes de Max qu'escriguèt quand èra medecin a Aniana, que barrulava per campèstre e que aquí collectava de biais de parlar popular, dins la boca dau pòble d'òc. E aquò èran de pichòts instantanèus que publicava dins la revista Occitània. E quand òm legís l'òbra literària de Max Roqueta, òm retròba aquò. Es a dire qu'aquelas paraulas sortidas d'un malaute, d'un caçaire, èra caçaire Max, las retròbas dins un roman o dins una novèla de Max. Per ieu, es prigondament important, l'exigéncia es tanben al còr del pòble. La miá mamà e lo mieu papà detestavan la vulgaritat. Se suportava pas a l'ostau. Òm aviá una exigéncia de dignitat dins lo lengatge, dins lo vestir, que m'a totjorn marcada. Donc, popular, per ieu, es pas vulgar. E per ieu es fòrça important. Donc, per Lafont, de segur que nos a mostrat la diglossia, cossí lo pòble èra estat enfangat dins lo mesprètz de sa lenga. Mas, en mème temps, nos a totjorn ensenhat una exigéncia de contengut, de qualitat de lenga, de critica literària, de lectura. Ièr, justament, per un trabalh universitari, agachavi la bibliografia de Lafont. Lo problèma de Lafont, o ai dich a sa veusa, es qu'èra un mostre. Èra talament brilhant, legissiá talament de causas que d'aver agut Lafont coma pròf, en mème temps, aquò te secava per de qué te disiái, mas jamai arribaràs pas. Èra l'estatua del comandaire, perque, bon, lo cal aver frequentat, legit, per veire que es un Victor Hugo, es un Jean-Paul Sartre occitan, de tot çò que sabiá. Donc, foguèt tanben aquò per ieu una espècia de modèl talament ideal que pendent longtemps m'empachèt belèu de faire de trabalh universitari, perque pensavi que i arribariái pas. Alara que èra encoratjant, mas totjorn tres passes endavant de nosautres, perque per lo seguir èra un enjòc impossible. Mistrau? Mistral, e ben, se vòs, ai legit Mirèio de tròces tre lo licèu. Ben, ieu adòri aquela istòria, l'adòri, e justament ai comprés après en legissent Lafont, perque Mistral escriguèt Mirèio, aviá 20 ans. E es una istòria d'amor adolescent. E es un biais de mostrar la passion entre dos adolescents de quauqu'un que ven de lo viure. O que, oui, coma tot adolescent. E es aquò qu'es extraordinari, una lenga meravilhosa e una vision psicologica adolescenta, joventa, estrambordada, passionada. Mirèlha, bon, aimi plan lo poèma dau Ròse, mès Mirèlha demòra quand même mon libre favorit de Mistral. Lo poèma dau Ròse, que li tròbas de problematic? Ah non, mès l'aimi plan, l'aimi fòrça. Mès, se vòs, per ieu, a pas lo mème resson psicologic qu'aguèri en legissent Mistral a l'atge o quasiment de Mirèlha. Perque Mirèlha e lo biais que ne parla Mistral, Mirèlha e lo biais que parla, siái una chatona qu'ama un jovenet, ieu l'ame, santona de tot mon senet, ieu l'ame, ieu l'ame coma lo val aima de colar. Bon, aquel biais d'una joventa de dire son amor irrepressible, alors qu'a 15 ans, aquò me parlava d'adolescenta. Donc, i a aquel resson psicologic. E qué penses tu d'aqueth problèma qui an en permanéncia los occitanistas e los occitans, finalament, dab lo Mistrau escrivan e lo Mistrau engatjat o lo Mistrau qui trantalha davant la realitat istorica? Bon, aquò son de conariás perque, excusa-me, mès l'engatjament politic dels occitanistas, bonjour, ieu me fa rire, rire, mès alors rire, es un de mos subjèctes de rire lo mai prigond quand legissi las publicacions occitanistas politicas, entre plen de verguetas. Non, alors, i a l'analisi de Lafont, Mistral s'es enganat, Mistral o l'illusion. Martel, qu'es el istorian, ditz: Mistral a pas jamai res comprés a la politica. Alors, sus aquò caliá demandar a Martel, mès ieu me'n foti d'aquò, perque per ieu Mistral es pas un politic, es un gèni de la lenga, es una personalitat que raiona encara ara. Donc, qu'aguèsse pas fach de politica, o que se siá enganat, on li repròcha de pas aver, Lafont li reprochava de pas èstre anat sostenir los manifestants de 1907. Pecaire, aviá 80 ans. Bon, on pòt quand même perdonar un vièlh de 80 ans de pas faire Malhana-Montpelhièr per anar sostenir de viticultors. Ieu tròbi qu'es un procès un pauc simple e, bon, m'interèssa pas. Pensi que, bon, de tot biais, ai jamai cresegut a una politica occitanista. Jamai. Seriái benlèu estada a Luta Occitana se aviái agut 3 ans de mai, mès quand arribère al moment de faire de politica, l'UTÒC èra a crebar, donc aguèri pas lo temps. M'auriá interessat per de que ensajava de barrejar lucha de las classas e cultura occitana. Aquò m'auriá interessat. Mès dempuèi l'UTÒC, tot lo demai, pipi de chat e populisme. Me fa, bon, me fa rire, m'amusa. E tròbi que lo debat e l'engatjament, e la, coma dire, lo debat, la reflexion politica a baissat, mès a un nivèl que, mès bon, es pas solament l'occitanisme, eh. Lo nivèl del debat politic a bravament baissat d'un biais general. I a pas de rason que l'occitanisme siá mai malin que lo demai. Donc, Mistral politic, èra ta question iniciala, per ieu m'interèssa pas. Dins lo libre de Lafont, Mistral o l'illusion, tròbi magnificas las paginas onte Lafont analisa l'òbra literària de Mistral. Dempuèi, pensi, degun a fach melhor. Degun. Mai tota la partida analisi del ròtle de Mistral, de la part de Lafont se compreniá, Lafont voliá faire lo novèl Mistral del sègle XX. Donc, çò que Mistral aviá mancat, Lafont ensagèt de lo faire. Mès n'ai autant envèrs Lafont coma envèrs Mistral. Ieu, lo Lafont que m'a ajudat, que m'a portat, es lo Lafont escriveire, pensaire, lingüista, es pas lo Lafont politic, qu'èra sonque quauqu'un que fa un pauc coma ieu a mon pichon nivèl, que vai rescontrar un còp Mitterrand, un còp Marchais, per demandar que Mitterrand e Marchais, au son temps, prenguèsson un pauc d'occitanisme dins son programa. Lafont es pas jamai estat un cap politic. Soi desolada, mon mèstre Robèrt, que m'escotas amont, mès, bon, e i ai dit, eh? I ai dit, eh? Donc, dins l'occitanisme, çò de fòrt per ieu es aquela votz poetica, musicala, que portam, e que, ben, seriái un pauc castanhada dins aquel sens, se vòs. Es noirir França, qu'ai pas res contra ela, perque es França que m'a fach educar de professor, es França que me permet, quand soi malauta, d'èstre sonhada, es França que permet a mos parents d'aver una fin de vida digna, per de que i a un sistèma de santat que malurosament es atacat, mas qu'existe. Donc, ieu, França, la Republica, m'interèssa a condicion qu'arrestèsse d'èstre monomaniac de la lenga. Donc, per ieu, tot aquò se combina. Una França de republicana, de servici public, mai qu'arrestèsse aquel chaple, s'es possible de l'arrestar, sabi pas, que faguèt amb sas culturas, tant las culturas istoricas coma çò que fai a l'ora d'ara amb las culturas d'immigracion. A partir de quina annada as avut la carta deu Partit Comunista? 76. A l'epòca de Marchais? Oui. A l'epòca de l'Union Sovietica? Ah ben, l'Union Sovietica, l'ai jamai suportada. Soi prigondament antistaliniana. Mas se vòs, òm pòt pas redusir lo partit a l'estalinisme. E Marchais es tanben le socialisme couleur de la France, parlèt de bilan globalement positif e pauc a cha pauc comencèt de virar. Mas, evidentament, èra lo moment del viratge. E èra lo moment ont dins lo partit aquò bramava fòrt contra l'estalinisme, mas ai d'amics comunistas mai vièlhs que ieu. E per eles, descubrir l'estalinisme es estat una dolor terribla. L'imaginavan pas. L'imaginavan pas, perque lo partit bastissiá una mena de recit colorat, polit, bravonèl, onte tot aquò se disiá pas. D'unes dirigents sabián, mas la majoritat del monde sabián pas. Quand Staline moriguèt, i aguèt 3 jorns de dòl nacional e tot lo monde fasiá de presents a Staline. I a un que conta fòrça plan aquò, es Jean-Pierre Chabrol, dins son roman autobiografic La folie des miens. Es supèrbe, per de que conta aquò d'un viscut, e Chabrol l'ai conegut, es jamai estat anticomunista, jamai, jamai. E cal legir sus aquò, dins lo libre de Lafont, Pecic de mièg sègle, i a un capítol que s'apèla Companh de camin, onte Lafont explica sa relacion al PC. E ieu lo partatge completament. Explica a l'encòp çò que refusa, que refusi tanben, e en mème temps çò qu'aquel monde i an portat. Donc vaquí, soi pas brica, brica dins l'illusion o dins la beatificacion, non, mas vesi aquí onte i a de monde que se baton. Quand veni dins l'UMA lo dissabte de matin, mos camaradas aquí, n'i a una que a un cancèr, que garreleja, qu'a 80 ans, e ben, quitariá pas lo pòste de l'UMA. E es pas una cona, eh? Èra medecin. E contunhas de vendre l'Umanitat? Ah oui, cada dissabte. Per tu, l'Humanité, qu'es çò qu'ei, lo jornau de Jaurès? Oui, es lo darrièr jornal a l'ora d'ara, amb Le Monde Diplo e Politisme, que son pas de quotidians, es lo darrièr jornal onte i a una paraula diferenta, onte se parla de lucha menada aquí, onte se parla d'un drama alai, onte se parla d'occitan quand es l'escasença. Donc, es la darrièra pensada liura d'aquel ancian estat. Donc, sa mòrt seriá per ieu un drama terrible. Te promete que lo fasèm viure a perfusion. Mès aquera mòrt qu'ei programada dens aqueth monde. Ben oui. Ben, ta mòrt tanben, e la miá tanben, eh. Lo monde onte sèm es per tuar l'òme, es evident. Es evident. Ai jamai tant sentit de la mòrt pròcha coma a l'ora d'ara, jamai. Quand vese de Trump, de, me rapèli pas coma s'apèla l'anglés aquí, Erdogan, cal pas desconar, Eltsine, qual es que mena lo monde? Non, non, la mòrt es pròcha. Ecologicament, ne parlem pas. Mas ieu ai jamai acceptat de morir. Occitanista, mès pas nacionalista? Non. L'Estat qu'ei la Republica o la Republica qu'ei l'Estat? Non, que me fas de sciéncia politica, seguissi pas. Seguissi pas. Compreni pas la question. Alavetz, en prumèr l'Estat o en prumèr la Republica? La Republica. La Republica, ok. La Republica, mai la Republica es una idèia, al sens original. Cal ben organizar un Estat. E ieu soi pas contra l'organizacion d'un Estat, mas un Estat al servici de qual? L'Estat macronian, tot lo monde aurà comprés qu'es pas ma tassa de tè. D'alhors, pensi que es a faire petar l'Estat al profièch de multinacionalas que son sens republica, sens Estat, sens patria. L'Estat n'ei pas un bon arbitre? Ieu ai totjorn cregut as poders e as contrapoders. Quin que siá lo poder, se i a pas de contrapoder, pòt èsser dangerós. Donc, a l'ora d'ara, La politica de Macron, qu'es la mèma per mai d'un elegit regional, mai d'un responsable, es de sabordar los contrapoders per donar, soi-disant, la plaça al ciutadan. Tu parles, lo ciutadan tot sol contra lo poder. En sabordar los sindicats, en sabordar las associacions, en sabordar los partits. E aquí son, c'est nous les citoyens. Mais le citoyen sans organisation, non. A calgut de sègles per bastir de sindicats, dins lo sang. E aquí, los contrapoders son completament sabordats. Es aquò que me fa paur. Quin que siá l'estat al poder. Perque per ieu cal çò que se ditz de còrs intermediaires, cal de sindicats fòrts. E on a fach creire a joves que les syndicats, c'est machine ancienne, hein, vous ferez mieux en vous engageant de façon spontanée. On te crèa un collectiu machin, un truc chose, de causas pontualas, dins lo temps e dins l'espaci. Mas aquò, contra lo pofre internacional que nos rosega, a nivèl economic, a nivèl ideologic, aquelas pichòtas micro-organizacions, las cal, eh? Tot çò qu'es resisténcia es bon, mas es pas aquò que bastarà. I aguèsse de sindicats fòrts coma un còp èra, i comprés internacionalament, de causas se farián pas. Ieu ai vist, a nivèl simpletament ensenhaire, ai vist en 20 ans de causas s'empejorar qu'auriái pas jamai creguda quand dintrèri dins la carrièra. Quand dintrèri dins la carrièra, èrem sindicats, punt, acabat. E nos batiam, tre qu'arribava un michant còp, nos batiam. Reculavam. A l'ora d'ara, lo sindicalisme es vengut un sindicalisme de servici, per de que lo tipe se sindica pas, se sindica solament quand a besonh per la mutacion. E se sindica, mai se cultiva pas al nivèl sindical. Çò que fai que l'utís pèrd de sa pertinéncia, de sa fòrça, de sa cultura. Se me boti un gilet jaune, soi un revendicator, soi un opausant ad aquela situacion qui denóncias? Ben, escota, a la debuta aquel moviment me desconcertèt, perque èra pas çò que i èri acostumada. E puèi los ai escotats, ai legit, ai escotat Gérard Noiriel, que ne parla fòrça, una nana que venguèt a Sauram recentament, ai oblidat son nom, ai fòrça legit sus los gilets jaunes, e finalament es estat un moment onte de monde que parlavan pas, qu'èran copats de tot çò que disián, sindicat associatiu, qu'èran tot solets dins sa mèrda a 700 euros per mes, e an levat lo nas, se son reünits dins de ronds-points d'un biais que ieu disi eroïc, per de que èran pas de luchas confortablas. E ieu me disi, quand lo pòble lèva lo nas, es plan. Après, lo problèma es que cal transformar aquò de tal biais que siá pas unicament una protèsta sens cap d'eissida politica. Mai per ieu, un gilet jaune, i soi pas estada per manca de temps. E mon militantisme, malurosament, es ja plen, plen, plen. Mai quand fan de manifs a Montpelhièr, i passi, los rescontri e saludi. Çò que me gèna, e aquò o pòde dire perque supòrti pas, es totes los black blocs mascarats que son aquí dedins. Non pas que pensèsse la violéncia illegitima, soi pas violenta, eh? Mai es pas la violéncia que tant me destorba, es la masqueta. Un jorn ne prenguèri un, li levèri son folard del morre. Li disi, mai lèva ton folard, ieu ai 64 ans, ai manifestat mai que tu, e jamai me soi mascarada la cara. Aquò supòrti pas. Aquò, aquel manca de coratge d'anar manifestar, d'anar tot petar amé de berretas, de machins sus lo morre, aquò supòrti pas. Compreni la rason de la violéncia, compreni pas la violéncia avucla e amagada, per de que mai d'aquò, soi segura que i a de flics aquí dedins. Penses que los gilets jaunes an un aviéner, que i aurà quauquarren qui va sortir d'aquò? Sabi pas, soi pas prospectiva, mai Noiriel, Gérard Noiriel, l'istorian qu'estimi fòrça, qu'a trabalhat sus l'histoire populaire de la France, disiá, l'ai entendut dos còps, l'autre jorn disiá encara, toutes les révolutions en France ont surpris les organisations de lutte. Elles sont toujours arrivées par surprise et on ne sait jamais pourquoi elles arrivent ni comment elles arrivent. Aucune révolution n'a été préparée. En França o endacòm mai? O endacòm mai. Donc, te pòde pas dire. Te pòde pas dire. Mès espèras? Ben, se vòs, soi un pauc, coma te dire, Soi un pauc, aquí, ai pas una responsa unenca. D'en primièr, me sembla important que lo monde posquèsson tornar levar lo nas, aquò o disi. D'un autre costat, aquel monde son al fons del desespèr. E se i a pas una responsa politica que respond a sa dolor, a sas mancas, lo desespèr va créisser. Donc, aquò sens desbocar politic, ai. Es lo grand debat, tot aquò t'a inspirat? Oh, arrèsta. Question seguenta. Te vau prepausar quauques mots e te vau demandar ua reaccion rapida. Poesia. La sal de la vida. Ensenhament bilingüe. Ben, una causa formidabla qu'auriái aimat de conéisser quand èri pichòta, perque m'auriá donat encara mai lèu lo plaser de ma lenga. Calandreta. Calandreta, un palliatiu necessari a un moment, que caldriá faire dintrar dins lo servici public, per de que soi pas per l'escòla privada. Per ieu es a l'escòla publica que cal menar la batèsta, aquí onte son los enfants. De tot lo monde, e pas los enfants de Grosclaude o de Verny. Mélenchon. Mélenchon, l'asiri. L'ai totjorn asirat. Totjorn. I a agut de debats amb el, i comprés fisicament, abans que siá lo candidat del partit. Es un messorguièr, es un grand borgés que se mascara. E aguèri una gròssa decepcion quand i aguèt de causir dins lo partit entre Chassaigne e Mélenchon. I aguèt 50,9% de votz en gròs per Mélenchon e lo demai per Chassaigne, perque d'unes camaradas esperavan de retrobar una votz fòrta coma aquela de Marchais, per exemple. E coma avián pas mon saber politic, per de que Mélenchon sortís del PCI, de trotskista, lambertista, çò que i a de pièger coma sectarisme. Donc, sabián pas aquò, e donc an votat Mélenchon perque avián besonh d'una votz fòrta. Ai fach campanha per de que esperavi que i auriá entre lo PC, Mélenchon e d'autras fòrças del Front de Gaucha de l'epòca, i auriá aquel espèr collectiu, perque tot sol podèm pas ganhar lo partit. E puèi, avèm vist, nos a raubat l'argent, nos a raubat lo militant e nos a mandat petar un còp qu'es estat investit. Donc, es un tipe prigondament malonèste per ieu e un tipe que, bon, ben, farà belèu pas long fuòc. Esperavi ua responsa braca, mès que l'ai avut mei longa. Non. E parlavas de Chassaigne. Chassaigne qu'ei quauqu'un deu ton país, Chassaigne, perdon, deu ton país, enfin, quasi deu ton país d'origina. Oui, oui, completament. Enfin, es de Puèi de Doma, eh. Es un pauc diferent. Enfin, qu'ei aquera Occitània nordica. Oui, oui. Mès es un d'aqueles darrièrs militants, deputats comunistas, mème pas gaire. I a Pierre Dharréville aquí, tanben sus Marsilha, qu'es formidable, qu'es un jove, qu'es extraordinari. E Chassaigne es un tipe super, qu'es fòrça estimat dins son canton, fòrça ecologista, e un tipe onèste coma tot, mès bon, que vòs, pòt pas faire la causa tot solet. I a pas pro, avèm pas pro de deputats. L'estimi fòrça, estimi fòrça Marie-Pierre Vieux, Marie-Georges Buffet, tanben, e disiái Dharréville, mès mancan de deputats, es evident, per èstre ausit. Tres noms, Besièrs, Aurenja, Marion Maréchal. L'orror, la paur. Mès la paur vertadièra. Vertadièrament, me fa paur, non pas tant eles, mai subretot lo fach que sa paraula aja desbondat çò que l'òme a de mai òrre en el. E quand vesi, quand ven de l'uman, justament, quand vesèm lo fascisme ordinari que s'estaloira sens cap de vergonha, uf, fa paur. E que t'inspira lo hèit que sian monde d'origina populara, obrèrs, proletaris, qui van portar lo sostien ad aqueth monde? Ben, es lo fracàs de la lucha obrièra, lo fach que aquel monde an perdut la fe dins una eissida, coma dire, solidària. On a, dempuèi 81, on a desinvestit tot çò qu'èra collectiu. On a fach creire al monde que on aviá votat Mitterrand, on jonhiá las mans e on esperava. Mès non, se passa pas coma aquò. Res s'obten pas sens lucha. Donc, on a laissat tot çò qu'èra individual prene lo dessús per rapòrt a çò qu'èra collectiu. E lo monde an patit, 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 patit. E ara, Coma an pas mai d'estructura que los posquèsson ramosar, e ben, se creson a la paraula simpla d'aquel monde. Per explicar l'expleitacion, cal de temps, cal de consciéncia. Quand lo partit èra fòrt, quand la CGT èra fòrta, i aviá de luòcs d'alfabetizacion sus aqueles punts de la bastison politica de la societat. N'i a pas maites. Donc, en aqueste moment, on espèra una paraula simpla. Les bons, les méchants. Les méchants, c'est les immigrés. Les bons, c'est Le Pen qui va nous sauver. C'est facile. Es talament mai simple de prene la politica du bouc émissaire. Quò marcha, eh? Lo hèit que sia en aqueste país, e particularament en Occitània Sud, qu'aquera ideologia s'implante, que't pausa un problèma? Ah, me fa mal. Mas tanben dins lo Nòrd, eh? Quand agachas lo Nòrd qu'èra de gaucha, lo Nòrd es vengut fascisant. Mas oui, me pausa un problèma. Lafont se batèt dins l'IEO e contra l'IEO al cap d'un moment per una recèrca occitanista, perque per el òm podiá pas faire sens recèrca. Foguèt pas comprés per una part fòrça populista que disiá: «Faut aller au peuple, nanana.» Per ieu es pas incompatible. Fau de cors d'occitan a la CGT a Montpelhièr, e ben, me regali, aquel monde son de vièlhs e de retirats que m'aprenon un molon de tèrmes, e aquí son de retirats CGT, dels PTT. Bon, mas a costat d'aquò, pòde far una formacion d'agregacion. E per ieu es pas incompatible, ai totjorn pensat que dont mai sabiás de causas, dont mai las podiás simplificar. E ai totjorn admirat los mèstres de mairala, per de que, per ieu, formar un enfant tot pichonèl a la poesia, a la lenga, es quicòm de fòrça exigent intellectualament. Donc l'universitat es estat aquò. E bon, 20 ans de ma vida, exactament 20 ans en collègi e licèu e 20 ans a la fac. Qu'as format professors, artistas, d'autes, enfin, bon, dens l'occitanisme, as avut lo parat de formar monde hòrt diferents. Oui, fòrça, fòrça. E subretot ma primièra promocion, qu'es una promocion de tria, es l'asard, eh? Mas aquí dedins i aviá Silvan Chabaud, de Mauresca, i aviá Benazet Viu, de Mauresca, i aviá Mélanie Lopy, que tot lo monde coneis, i aviá Aimat Brès, professor ara a Montpelhièr. Aimat Brès, que fai tanben d'occitan dins la Compagnie du Griffe. Bon, me rapèli pas mai, mas un monde, ah, ancian jornalista de La Setmana, Clament Pech. Tot aquò èra una promocion. Es estat miraculós, aviá una promocion aquí de monde qu'aviá ja la lenga. I aviá Jérémie Obispo, a nivèl de la licéncia, Sébastien Girard. Donc, i a agut de promos absoludament miraculosas, d'autras un pauc mens, mas bon, es estat quand même una escasença de formar de monde. Apuèi, de qué son devenguts? Ben, de tot. Prof, artista, jornalista, un pauc tot. CIRDÒC tanben, enfin, cresi que trabalhan d'en pertot, bibliotècas, n'i a un que fai de viatges culturals centrats sus l'occitan a Montpelhièr, que son papà, qu'es mon plombièr, me ditz que ganha plan sa vida amb sos viatges culturals, Culturòc que s'apèlan. Donc un pauc de tot. Que t'interèssa de saber çò que pensan de tu adara? Oh là là, sabi, m'apèlan Marida Jana, aquò o sabi, o sabi. La masca roja, aquí. Donc, oui, oui, perque as agut de testimònis sus aquò? Ah, ouais. Non, pausi la question. Mas los vese quand même, hein. Sortissi lo dimenge. Non, non, los vese. Non, mas los ai degut emmerdar per de que soi insuportable, mas pensi que, bon, los emmerdavi amb amor, coma disiá l'autre. Per contra, n'i a que me devon asirar, son los fenhants, eh. Perque los fenhants, los demagògs, los messorguièrs, aquò ai jamai suportat. N'i a fòrça? N'i a, arriba que n'i aja. Te demandi pas de noms, eh, mès... Non, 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 mès son pas de noms coneguts. Mès es verai que n'i a que supòrtan pas mon exigéncia, mès tant pis, mès aquò me'n bati completament. Soi totjorn aquí, èri, perque soi retirada. Èri totjorn aquí quand un estudiant aviá de problèmas, totjorn aquí a l'escotar. M'arribava de me plantar per de que mon caractèr n'ai degut macar mai d'un. Quand o sachèri, m'excusèri. Aquò rai, en dire qu'èra pas d'intencion michanta. Aquò rai. Mès per contra, ai jamai suportat la mediocritat. Aquò, jamai. La flema, la mediocritat, lo fenhantitge, non. Açò qu'ei l'educacion deu pair e de la mair. Ah oui, oui, completament. Completament, perque... Qu'ei ua actitud paisana, aquò, eh? Oui, mais per de qu'es la dignitat. Alors, soi pacienta, pacienta, pacienta. Pòdi, e ensagi de jamai umiliar degun. Aquò i teni, jamai umiliar degun. Per l'aprentissatge d'una lenga, n'i a que l'an aisida. E n'i a tot plen, mais puslèu de monde mai vièlh, los joves an pas aquò. Los vièlhs an paur de s'enganar. Es terrible. An paur de s'enganar e parlon pas per de que son estats educats dins l'idèa que cal pas faire de fauta. Aquò es colhon, sabent que per aprene que se cal trompar, de tant que te siás pas trompat tres còps, aprenes pas. Donc ieu ai una paciéncia infinida. Pòdi repetir, se vei pas coma aquò, mais te promete, pòdi reprene un còp, dos còps, tres còps, laissar lo temps al dròlle de prene, d'explicar, pas de problèma. Çò que supòrti pas es la flema e la manca d'exigéncia. Parlam d'universitat, qu'avem parlat de rencontre, qu'as citat un nom abans, mès n'i èm pas tornat, qu'ei lo de Felip Martel. Ah ben, es un amic de 45 ans, a pauc près. Oui, a pauc près. Oui, es aquò, es aquò. Nos sèm totjorn coneguts, mai que mai dins l'Universitat Occitana d'Estiu. Alors, dejà, aviái saufinat lo tipe brilhantissim. Lo sol defaut de Felip es una modestia maladiva, per de que dins quantes debats l'ai vist qu'auriá poscut escrachar d'un sol mot l'adversari o lo codebatant aquí, e onte demorava en retrach quand l'autre aviá de maissa, per de que es un òme ipermodèste, aquò m'enèrva. Per contra, quand fai una conferéncia, i comprés contradictòria, aquí l'adversari es al tapís. Es la persona qu'es la mai saberuda de los que coneisse. Belèu mai que Lafont per d'unas questions, d'istòria mai que mai. Es saberut, coneis tot. E pas solament per l'occitan, eh. Martel, li pausa una question sus sai pas quin dialècte perdut al fin fons d'Alemanha, a la responsa. Donc, es una amistat anciana. Bon, avèm dirigit ensemble la FELCO, es totjorn dins la direccion, e mai s'es pas mai lo president. Bon, e avèm fach sai pas quantes camins per anar manifestar amb Anem Òc, avèm fach lo trin Montpelhièr-Tolosa per anar a de reünions de la FELCO. Bon, avèm quasiment una vida comuna, e mai s'avèm cadun nòstra vida de son costat. Militant occitanista, donc, solidari, per exemple, dab los curdes. Soi anat véder la tua pagina Facebook. Ah oui, oui, oui. Oh. Donc los curdes qu'ei quauquarren d'important. Ah, fòrça, fòrça. Dejà, i aguèt aquel libre en 50 e quicòm d'Alan Ward, poèta irlandés d'expression occitana, qu'escriu sus los curdes, La Còrda Roja. E puèi Pécout i anèt tanben, al Curdistan. Donc per ieu es fondamental. Figura-te que i deviái anar al Curdistan gaire de temps abans qu'aquò petèsse, perque ai un amic a la fac qu'es cercaire en istòria anciana e a descubèrt un site antic en Curdistan e a tanben d'amistat amb de curdes refugiats a Montpelhièr, donc deviam anar totes dos en Curdistan e malurosament es estat lo michant moment. Oui, totes los pòbles que patisson l'opression, per ieu son solidaris, es evident. Alavetz, soi anat sus la tua pagina Facebook, qu'èi vist hòrt de causas sus los curdes, sus d'autas lutas, pas un mot sus la question catalana. Oh, n'i a quand même. Belèu un pauc mens, mas perque es tombat aquesta passa en mème temps que los curdes. E es verai que tròbi que la situacion del Curdistan es fòrça mai catastrofica qu'aquela de Catalonha. Catalonha se'n sortirà, i a pas de problèma per ieu. Los presonièrs politics? Es un escandal. Non, non. Bete, una edicion pròcha del partit, lo mieu, Coco, ven de sortir un libre que s'apèla Catalàs, onte i a 12 novèlas sus Catalonha. E non, non, mas seguissi la causa dins l'uman, mas se vòs, per ieu, es un escandal a costat d'en cò nòstre, mas Catalonha se'n sortirà. Alors que Curdistan, dempuèi de sègles, patís l'opression, la misèria, la tortura, es a un autre estadi que Catalonha. La lenga catalana es sauva, lo curd, bon, ben, l'an estripat entre tres estats e aquí es vertadièrament un pòble assassinat, lo Curdistan. Per aquò que me tòca mai, e puèi tot lo monde parla de Catalonha, e aquí dirai un incident, es que i a quicòm que me gonfla un pauc costat occitan, es que Son a badar Catalonha coma s'èra un modèl. Mas a pas res a veire amb Occitània, amb l'espaci occitan. De tot biais, los modèls se'n cal mesfisar, soi plan plaçada coma comunista per o saber. E pensi que la situacion de l'Espanha e de Catalonha en particulièr es pas un modèl transpausable coma es en occitan. As l'impression qu'i a occitanistas qui viven per procuracion? Exactament, exactament. Que lor es mai simple d'anar manifestar lo 11 de setembre a Carcassona, a Barcelona, que de bastir quicòm de credible aquí. E per ieu lo combat es aquí. FELCO FLAREP, Federacion deus Ensenhants de Lenga e de Cultura Occitana, federacion deus qui defenden lo bilingüisme de l'ensenhament public, FLAREP. Alors, çò que disi sul FLAREP es una vision, per ieu, limitada, per de que es Federacion pour le bilinguisme? Non, pour les langues régionales. Pour les langues régionales dans l'enseignement public. Voilà, aquò's aquò. De còps lor arriba als bascos de centrar aquò sus lo bilingüisme, forçadament, en cò sieu aquò progrèssa. Nosautres aimariam plan, ne sèm pas aquí. E ben, per ieu es una evidéncia evidenta, es que quand arribèri a Montpelhièr, i aviá de CREOs, me i metère pròf d'occitan. E donc, aqueles CREOs foguèron ramosats dins la FELCO, e tanben, per ieu, èra tanben una evidéncia. Es una mena d'associacion d'especialistas que a coma partenari a l'encòp los elegits, los sindicats e lo ministèri. E es fondamental, per de que la situacion càmbia talament que nos cal de longa èstre en situacion de velha per saber los novèls tèxtes, las atacas patidas d'aquí d'alai, e donc per aquò cal un luòc, qu'es la FELCO, e que fonciona pas tròp mal, amb d'organizacions academicas, n'i a una dins cada acadèmia, o quasiment, a Lemòtges es un pauc endormida, mas tornarà se revelhar, espèri. E donc, fonciona, ensajam de foncionar d'un biais un pauc democratic, es a dire que i a un burèu que pren de decisions, mai quand son en defòra dels mandats de l'AG, i a totjorn una demanda mandada al CA, e dins lo CA i a de monde de cada acadèmia, e la question lor es pausada, segon l'urgéncia, an una ora, 24 oras, una setmana per respondre, e apuèi prenen la decision a la majoritat. Donc vaquí, es un luòc de ramosament dels collègas, e çò qu'es plan tanben es que permet al monde, que sián de la mairala fins a l'universitat, de trobar lo mème luòc d'engatjament. Marie-Jeanne Verny n'a pas l'impression d'incarnar tròp la FELCO? Ben si, ben oui, e que vòs que me faga? D'abòrd, i a una capacitat de trabalh un pauc importanta. Soi a la retirada. Donc, efectivament, aimariái que siá diferent, mas en mème temps, que vòs, ai 40 ans d'experiéncia de soscadissa, soi sindicalista. Donc, las questions, los tèxtes, los trabalhe. Soi de longa en estat de velha, soi de longa en relacion amb lo secretariat nacional dels sindicats, que me rencardan. Pòs demandar aquò a un collèga qu'es dins la mèrda sus tres establiments? Perque i a aquò tanben, es que los collègas patisson, an de condicions de trabalh que son talas que, e mai se volián ne faire tant coma ieu, podián pas. Autre element, mon enfant a 31 ans, es papà, soi tranquilla. Alara que los collègas joves, qu'an 30 o 35 ans, an sovent de pichòts, son sovent escartairats entre tres o quatre establiments, quand arriban lo dissabte son KO, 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 e an besonh de bufar. E se ieu trabalhi tant, es per de que sabi que los collègas voldrián, mas pòdon pas, estent sas condicions de trabalh e de vida personala. Donc, incarnar la FELCO, ben, escota, se dins lo biais qu'ai d'incarnar la FELCO, los collègas pensan que fau de conariás, que se reconeisson pas, que desconi, que soi nociva per la FELCO, qu'o diguèsson, es fòrça important, ieu los vòli entendre. Es d'aquò qu'avèm besonh, de ressons de collègas de la basa que diguèsson, aquò vai pas. Respècti fòrça, fòrça monde de Calandreta, fòrça, fòrça. E cresi que n'i a que son maluroses que poguèssem pas trabalhar mai en collaboracion. Perque pensi qu'avèm de causas de defendre ensemble. Se, que siá Calandreta o lo public, se i a pas de lenga en societat, se i a pas de premsa, se i a pas d'artistas, se i a pas de vida publica de la lenga, que siá Calandreta o public, fasèm les Corses, los Còrses apèlan aquò le Corse dans le bocal. Donc, ieu aimariái que defendèssem ensemble de causas per la vida publica de la lenga. Aquò o poiriam faire. S'atròba que se fa pas, que Calandreta, qu'èra a la debuta un mejan, es vengut una fin en se. I a un nom que n'avèm pas tròp prononciat o que n'avèm parlat, mes qui serà reconegut, pensi, dens l'istòria per ua frasa, qu'ei Roland Pecot: «Avèm decidit d'aver rason.» Aquera frasa completament enigmatica, la pòrtas tu tanben? Ben oui, perque la pòrta coma comunista, coma occitanista, coma femna, oui, segur. Coma comunista? Oui, aver rason, oui, perqué pas. Avèm decidit d'aver rason. Oui, avèm decidit, oui, perque pensi que, soi desolada, mas la lucha de las classas, l'exploitacion de l'òme per l'òme, ai rason. E contunharai de me batre contra l'exploitacion de l'òme per l'òme. Donc pensi que cal aver una, coma dire, una conviccion dins la vida per contunhar d'avançar. Qu'ei açò qui considères tu com, si un dia as de har lo bilanç e l'òbra de la tua vita, qu'ei de l'engatjament? Ah, de l'engatjament, ò, ò. Mas me parlas de Pecot unicament per aquela frasa? Non, segur, non, non, per'mor vòli pas, Oui, non, l'engatjament es evident. Pecot, te'n parli per, sabi qu'as ua admiracion per l'òbra de Pecot. Oui. Non, non, l'engatjament es evident. Ieu, escota, soi femna, donc soi òme, e donc soi pas una bèstia. Donc, quand on es òme dins l'umanitat, on se deu engatjar. Ieu pòde pas imaginar qu'on s'engatge pas. Es mème pas imaginable. Tad acabar, que citas un poèta espanhòu que s'apèra Blas de Otero. Oui. Si he sufrido la sed, el hambre, todo lo que era mío, y resultó ser nada, si he cegado las sombras en silencio, me queda la palabra, que'm demora la paraula. Açò que't demora, a tot còp qu'as la paraula, tu n'as, que pensas qu'ei ua arma extraordinària. Cargada de futuro, coma disiá un autre. Cargada de futuro, oui. E Lafont a dit: lo sol poder es que de dire. Lafont, lo sol poder es que de dire. De dire, e tanben lo poder de saber, la coneishença e la paraula. De segur. Transméter e ensenhar. De segur, oui, oui. Oui. Que't va com, coma conclusion. Com conclusion de çò qu'ei la vita, ensenhar e aprene. E apondrai que l'endrech ont as trobat aquela frasa de Blas de Otero èra a Besièrs, e aquí, Besièrs, i aviá la nèbla sus Besièrs, la bruma, e que ai parlat tanben de lutz, perque me pensi que sèm dins un temps de nèbla coma jamai n'ai conegut de mon temps de vida. Ai conegut de temps de lutz, de sòmis de lutz. Auriái pas imaginat, i a 40 ans, qu'un jorn lo Front Nacional, lo RN, auriá aquel poder en França, que i auriá d'integristas musulmans a aquel punt, que i auriá Erdogan, que i auriá Trump. Auriam pas imaginat aquò, los ex-68 ans. E, francament, aimariái sortir de la nèbla e trobar la lutz. Mercés. Amb plaser.